Noticies a tou trapu. Un informe de la Universidá d'Uviéu y el Conseyu de la Mocedá d'Uviéu asoleya qu'un terciu del estudiantáu consultáu recibió semeyes íntimes d'otres persones ensin el consentimientu de les afectaes. Un porcentaxe asemeyáu recibió mensaxes privaos molestos al traviés d'Instagram. Nel estudiu participaron 349 persones ente 18 y 35 años, con una mayoría de muyeres. El 016 ye el teléfonu d'atención frente a toles formes de violencies contra les muyeres. Ye un númberu gratuitu, funciona les 24 hores y nun dexa huella nel rexistru telefónicu nin la factura. Asturies, con más de 200 llamaes al mes, ta ente les cinco comunidaes autónomes con la mayor tasa por millón de muyeres de 15 o más años nel usu d'este serviciu. Dende que'l 016 púnxose en marcha fai 15 años, más d'un millón de muyeres fixo usu del serviciu nel ámbitu nacional. Asturies llega a esti 25 de payares ensin muertes por violencia de xéneru. Sicasí, sí hebo muertes de muyeres a manos de homes pol fechu de ser muyeres. L'asesinatu d'Érika Yunga n'Uviéu no formará parte de les estadístiques oficiales por nun ser el so asesinu pareya o espareya. Al entemu d'ochobre, 123 asturianes tenían protección con casos d'especial relevancia. Esto ye, casos nos que la probabilidá de que l'agresor exerza violencia mui grave o letal. La cifra ye casi la metá más que'l postrer añu. 844 muyeres asturianes tán protexíes polos cuerpos y fuerces de seguridá del Estáu.